concours de beauté. Vanessa, petite chérie, de lycée de Rousse pétrie et de chair aussi, Dieu merci. Accourez, fluette et ronde, les rousses, les brunes, les blondes, venez les châtaines aussi. Les Mélissanes, les Dianes, Emiliane, Iliane, les Otéroses, pour qui je meurs. Les Juliettes, les Mireilles, et les esthètes sans oreilles, et les frumures et les primeurs. Venez, sirènes, sphinges, fées, horizontales, dégreffées, ô nos dames de volupté. Demi-vierges, quart de pucelle, enfin, toutes celles et celles qui prétendent à la beauté. Mais déjà, chère amoureuse, je vous vois venir plus nombreuses, mes cheveux quand j'en portais. Seriez-vous donc toute jolie et parfaitement accomplie, femme? Eh bien, je m'en doutais. Étoilant vos fines voilettes, flambe vos yeux de violette qui mettent nos cœurs en émoi. Et votre bouche irrévocable défierait le meilleur vocable que je pourrais avoir sur moi. Sur votre tête, on voit éclore toute une lumineuse flore qui fait valoir votre douceur. Et quels beaux habits sont les vôtres. On voit que les uns et les autres sortent de chez le bon faiseur. Mais, mon Dieu, voilà bien du linge. Ponchon, taisez-vous, paillard singe. Ouais, bien du linge, en vérité. Je voudrais vous voir au statut, impérialement vêtu de votre seule nudité. Avez-vous peur d'être mal faite? Parbleu, ce sont là des défaites. S'il n'est d'impeccable beauté, je crois, et du fond de mon âme, que la plus discutable femme est belle par quelque côté. Telle d'entre vous, par exemple, qui ne se montrait guère ample en la matière des nichons, ce qui d'ailleurs ne m'aurait pile, exhibera du côté pile deux excellents gros cabochons. Telle autre brille par ses cuisses, blanche comme des Alpes suisses, et ronde et faite autour, mais ne possède à son service, pour soutenir cet édifice, que des baguettes de tambour. Mais quoi, avec ou sans chemise, je vous trouve toujours bien mise, ô femmes, vous êtes pour les jurer, vous êtes la grâce elle-même, je vous admire et je vous aime, et vous m'aurez quand vous voudrez.